KDC Karbilo Charlie Asong Koilamati Aro Karbirong Asaramai Koilamati Aro Lapen Anti Corruption Atumpen Pirangkiamai Kang Nipon Alang litumpen ke than pona tengke bangso Pirangkiamai Kang Nipon ang koklake Arlong Rupat High School along LD ang hoike paplengji along interview hang hepin pensi appointment ki pia putat ningkang samse sepaklangpon Lakhain ko rapon nilip MSC constituency ke parlo Arlong Rupat High School Koilamati along Aron Repen LD ang hoy kipidat aputhak Koilamati arlo ke doan hampang asong atum cingrum pet pen Pirangkiamai ing Nipon ke damtang surihini rak trainer cap surihini rak tracer cap aningkan malompen LDA asai ke claim japhat nilipen ang tanabang phuat tumaphat appointment pipondo bonta ningkan isita ing thang thesi alang litum damjui titi lasom si LDA ang hoy abang kai ke amata ke dober nangji apotsi nilip arlo abang phu atuma phansi pekponangji lapen nilip ariso ejang atum loke jobdun do seta interview hang hedatiti puta alang litum pen lamthe paklangpon bonta non ke interview hang hepin pensi appointment ki pia puthak alang litum pen ningkang samse mate hamphang asong atum pen ning samse pusi ning tepon lapen Arlong Rupat High School along than bangatum aquatar abe lapen ke bandori wal highway setame abe lasi lahai hui ason setame donangji pusi alang litum pen ki hangpon padothu tukulang sopen beren hanse report News 7 notice lapen Arlong Rupat High School Managing Committee lapen Roma Saramay Koilamati Aru lapen Carmelo Charlie Asong KSC da Koilamati Aru lapen Anti Corruption da Bukajang Subdivision Committee ini tung selang pet pen lapang so press meet ke hanang ko kalam thela puhole re 2018 aning kan pen pada Arlong Rupat High School along LD apus khali do ko apong wang lo 2019 aning kan ta ki minang join lo sita nang join chot anwe pada do de sia lok so pen dam ji ta se homoi sa bang ke do wer lo ta si non thot adu thulong lo Karbiang Long Autonomous Council pen authority pen da akimi LD apus phan nang toy lo pusipu seta nilitum ang tan pen ke wang atu nang join chot apong nang join po dam ji ti masih da problem bang ke solve seta ti lo lasi la bang so school of ham jong si ke disia hin pen da matha kulong te da local candidate pen da penang ando lasi la tumang bong pensi inu baw ta si pinang po lasi Halloween pen ke wang bang kulote nang join chot po wang weda ti lasi non interview hang pen tak local candidate aphan si pinang po si dito bahin pen council authority tum ha cheni rile la hello at Arlong Rupat High School aklamlong nilitum nadat press meet ke dunang kok ade mangalalo nilitum labang so Koilamati along ka develop kabinet ajong lo kasi apong dami LD post labang so high school of ang song pen mate Karbiang district pen ang Toybom sa dami akilo pen ang toy po engela cikloyon ba donian claim po anbar ke apos cipon hudet anke kisung geni tum da Koilamati araratum si kisung usumaratum luka Charlie punon akasis lagdu ni tumithang akitek the akirere ke bupik angke akilo pemang po nito manang pathan po ni thompli na te ponde lasi ni tum da non ke chuneri don ba akinang sot chuneri don la hello ni tum locality phan LD posrang nang pipino ane ke ni tum ning sampo ni tum da chithelong ra pet po kap mobile ba da mobile la pe ni tum develop po pusi ni tum la so school as develop po pusi ni tum ke ning thelo Koilamati Arlong Rupat High School along LDA apus non puthot akimi awe ken na phan ang tan pen sidak ngi join ji phan tu arjulong ro lang so alam sini tum kaching ruma theke aprang sitame akhelu penang join po hoptai si hine pite transfer ponjui titi nilitum dak kadu kabe
akhe lo pen kiwang atum phan dak nang join long li pu phan kali sitame lapuson apos LDA post ke dak lom tum ke claim jita ja kong duma pu ason si nili tum tha lasi ako ladak interview to hangji pu sitame hangpon pidet lasi lason ke joy kan si AC pen sitame council pen sitame ki pipon ma pu lason ke nili tum adu ka betaning samse lasi nili tum ning ke hang ke lahan lo kapre ka tum lewang pu sitame dak ki duwerji asini tum chuning rilo tami nona bangke la bangso post la bangso LDA post ke daklom tum take claim aja kong do posi lokala tum phan le nil tum aning ke hanga teng pen nang PP pusonte nil tum ning sampik jima pusi tum kaduga beta chuning rilo